Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuaca hari ini bulan Maret, udaranya dingin, angin kencang, hampir merata di Jawa Barat. Banyak masalah alam, ada yang banjir, longsor, pohon tumbang, dan lain-lain. Ini di halaman rumah juga angin kencang. Bila ada pohon tinggi di sekitar rumah, takut roboh membahayakan. Ya, itu angin kencang sekali tuh. Anginnya nampak pindah-pindah, tidak di suatu tempat, tapi pindah ke sana kemari. Pohon kelapa nampak dari jauh itu melambai-lambai, kencang kena angin. Awas jangan berani di bawah pohon. Waktu angin kencang ini berbahaya. Kapan-kapan pohon bisa tumbang. Nah, itu di depan tuh ada saung tertimpa pohon. Ditarik, tapi memang berat, pohonnya besar. Hati-hati bang, itu ada kabel listrik. Wah ya, itu kabel listriknya tertimpa pohon sehingga kabel ada di bawah. Hati-hati, itu pasti ada strumnya.
Wah, hati-hati bang, kewalahan si abang. Iya, akhirnya kabelnya itu sekarang naik ke atas. Tadi tertindih pohon. Nah, sekarang pohon yang besarnya akan ditumbangkan, disinso. Nah, si abang-abang sedang menarik tambangnya. Alhamdulillah. Iya, tumbang juga pohonnya. Alhamdulillah tidak menimpa bangunan rumah. Selamat. Demikian video kali ini, semoga berkenan di hati sahabatku. Sabda Alam 4737. Mohon maaf dari segala kekurangannya. Terima kasih atas dukungannya. Semoga yang telah menonton video ini diberikan kesehatan, banyak rezekinya, sukses segala urusannya. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.